Kucing ini adalah bos besar kucing karena dia punya bisnis semangka. Dia selalu menjaga dan mengawasi kebun semangka besar. Dia bisa memotivasi karyawan lain hanya dengan duduk di kursi. Tampak marah namun menggemaskan. Dia sering menjaga semangkanya dengan ketat. Semua orang dilarang mengambil semangka kecuali dia. Kadang juga dia membelikan makanan untuk teman-temannya. Tapi kadang karena terlalu capek, dia sampai ketiduran pas lagi kerja. Biasanya, sehabis kerja, si bos suka jalan-jalan naik motor dan pergi mancing.